Hey guys, assalamu alaikum. Ken asón onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Tó onora loi argwá video loi aiyí, ze video gán e fuagaré loi. Guys, e fuagaré tó onora siniban kiyólla de gile, e fuagaré loi na yar age duwa tinna video banai. E fuaga óilde Bangali fua, táke de Malaysia. Guys, e fuaga giyé de háliya ítar page or mazé ekkán video upload goijjé, ze hotágin hoiyé video r mazé, añára Rohingyaré loi óne, añára Rohingya koum loi óne. Guys, overall beggún loi no hoó, kissú Rohingya manúic loi no hoiyé de. Itará bóle kissú Rohingyaye ítar WhatsApp or mazé voice fathaiye, itaré gail diyé no ba aró Bangladeshi manúic, aró Doctor Yunus ore loi óne, aró bout kissú hotá ókkol hoiyé. Tó guys, íte yián loi ekkán video banaiye, ze video gán añí aijja onorare daháito zair. Tó guys, onora soón, kiyólla de gile onogga Rohingya óinde de gile hámaka e video gán, ítar video gán soón sa. Tó guys, solon añára video gán cúru gorí, onora soón, añí sai, añára bekkúne ekku fúañti sai. Assalamu alaikum. Aziyar video gán specially Rohingya zonogucthír lai. Ar faille beci share goriban, beci beci share gori beggúnor hañsé foóñsai diban. Er age añára duiyan voice fúni, ze duiyan voice añárar ekzon Rohingya báiye diye. Tó protom voice gán añára fúni, tarfor añí kissú hotá hoiyum er bicoye. Ó Bangladec, ó Bangladec, Doctor Yunus, zolbi, tumra morbi, tumra morbi. Ekta musolmanore arekta musolmane kibabe zulum gore, eta hon Kurane ase, hon hadise ase? Doctor Yunus, tumra kibabe musolman? Tumra kibabe musolman? Erfore arekkán voice fúnai onorare, beci hosto lage voice ín fúniyore. Tó inor babote kissú hotá hoiyum, ei ar ki. Doya gori video gán ekta monozog sohokare fúniban. Ei añárar fordada fordadar mane, tuáñra Bangladecor insan hoó de ibá zodi jonnotot zaile, Arkanor zobinor Rohingyare de kuñir fale de, kuñir de jonnotot zaibo buli hoiye de. E añáramire, añáramire tuáñra mumin buziyore, aziya zaiyore eto boro, eto boro añárar sara koma falai. Zak, voice gín beci lomba lomba, etolla onorare beci no fúnair. Tó protomoto hotá óilde ekzon báiye hoódde, Doctor Muhammod Yunus, zibáre sára biccór manúice sine, íbare direct musolman noó buli hoiye, tui zoli zabi goi, mori zabi goi, erima bout kissú hoiye. Second, arekkán arekzone voice diye de, uggwá content creator zibá aró voice diye. Bangladecor naki uggwá zodi insan zodi jannatot zaile, Rohingyar naki uggwá kuñiro jannatot zaibo. Astagfirullahal azim. So, yián hoito saiyum de tuáñrar zat, Rohingya zat, beggúnore no hoir, aziyar video gán onora hosto no faiyon. Añí beggúnor hotá no hoir, añáttor fañssó honó soman no, fañssó fañs dhoilla, okay? So, zara zara iín goron, ar tarar bicoye hotá hoiyum de aziya, ze Doctor Muhammod Yunus, Nobel bijoyi, sára biccór 3 nambár Nobel bijoyi, ibáre sára biccór manúice srodda gore, sára biccór presidente somman gore. Sei zaigat dariye aziya onora Rohingya zati ókkolore ei Doctor Yunusor biruddé zaiyóne hotá hon. Arekkán dekilam de, Bangladecor potaka loiyóre, Bangladecor flag loiyóre obomanona gore Rohingya zati. Kissú manúic, okay? Ebong decor biruddé hotá hor, decor maincór biruddé hotá hor. Dui ek din age dekilam de, APBn fulicore mare Rohingya. Tuáñra ki mone goijjó Bangladecore? Tuáñra Bangladecore, Bangalire ki mone goijjó? Há? Ekkán hotá asé añárar Sitinga bácar mazé. Ze sónot bát hái, e sónot tola hána gorí de hoó de, tuáñra óilde zati bá. Beggúnore no hoir abar, zara zara iín gorer ítarare hoidde. Toi añárar Bangali zodi Sitangor manúic to tuáñrar báca buzí. Zodi añára ekbar dóri tuáñrare, kempor mazé, kempottú tuwai, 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 to uggwá uggwá haçi félaibo, mari félaibo. Ekzono basi táki no faribo, zara zara iín gorer. Be careful everybody, be careful. Tuáñra mone goijjó de añára bidece aigiyói, añárar kissú no goríbo. Malaysia, Saudi Arab, Oman, Kuwait, Qatar, US, UK, sob zagar mazé Bangladeci asé. Malaysia, 80% probasi Bangladeci. Saudi Arab, 80%. Rohingya, zara mani bidecot boi boiyóre dhoóñr dhoóñr decor biruddé hotá, añárar decor biruddé, decor flagor biruddé ebong decor prime ministeror biruddé zodi uggwá hotá uddá hoilé, samne zodi Sitanga ókkole zodi iín loi zodi monozog de tóile, ekzono basi táki no faribo. Kissú manúic eto háraf kiyólla onorar? Añárar decot táki, añárar decot hái, añárar decore lutfat, iya, sodor bodor gorí, añárar decor maincór uore hotá hon, abar añárar decor ki sorkaror biruddé hotá hon. Añára Bangladeci ói baade uddú aijja añára etto dhapor loiyóre soli no farir añárar decor mazé. Añára eddur báf no deháir, zedún báf tuáñra dehór Rohingya kempottú. Toi otirikto beci goródde óite gile kempottú tuwai tuwai dóri dóri bazi bazi mari félaibo aijja. Bangali ókkol ki zinis zano? E decor sorkarore uddú basi tákto no dibo zodi onnai gore. Tái Cek Hasinar yián to deikkó tuáñra. Hodún manúic maijjé, añárar zibon dito fari, loito fari, okay? Ar tuáñrar hotábatta ze buzá zar, há, cúzuk faile tuáñra Cottogram dabi goriba. Tuáñra Cottogram hoiba de Cottogram añárar. Há, ostro costro asé to, 2 din fore namiba. Há, tuáñrar asorone buzá zar, tuáñra senabahini maror, RAB maror, pulic maror, APBn maror. Tuáñra ki faiyo Bangladecóre? Tuáñra onnanno decót zará táko, Saudi Arab, Oman, Kuwait, Qatar zará táko, e decór maincór biruddé uggúa hotá hoi sai, zará Malaysia táko, Malaysiar zonogonor biruddé, Malayar biruddé, Malayaré ekkán galali gorí sósa tuáñra, faribá né? Malayar fulicor gat uggúa thuka dit faribá né? No faribá. Thuka di sósa, saf gorí baijjé mari félaibo. Añárar Bangali ókkole killa no maridde? Musolman, musolman, bái, bái, ei saiba. Zodi ekbar matá gorom ói, ekzonó basi no faribá. Tuáñra ki mone goró, tuáñra bála gorí tákor? Openly ostro costro loine giya goró, Teknafor manúic, Teknafor manúic uddú hom bóiyor mukor mazé tuáñralla buli. Tuáñra decór mazé Cox's Bazar fura guri bebsa salan di félaiyo, ki búl óiye niki? Tuáñra no zano, tuáñra ki, añára ki Bangladeci ókkol gura fua niki? Añára ki no zani? Tuáñra fura Bangladec gura dóngco gorí félaiyo, yaba bebsa, madok bebsa diyére. Honikka misá hotá hoit faribá? Tuáñrar dóre zará sosostro songgothon asé, RSO, RSO, ítara to bese. Ítara besi besi ostro sostro kine. Ki añára no zani beggín? Zani. Zani bade no mati tákki de. Zodi ekbar dórile ekzonó basi no faribá. Okay? Be careful, everybody. Last warning. Ki ekkán obosta? Ze decót táki, ze decót háir, ze decót agir mudir, e decór sorkar loi, e decór manúic loi galagali. Ar ekkán voice fúnai onorare, kúb háraf báca ekzonore galali goijjé. Hon zagat tákos, amare thikana de. Ó maggir fua. Tore ami deikká loibo. Tura bazi ól, tura bazi Bangladecót táki ze decót hái, e decór maincór biruddé hotá hoó ze corom no gore? Turattu corom no gore? Alar fualain, turattu corom no gore? Ze decót tákor, beggúnore no hoóir, zará goró tarare hoóidde. Tura ze decót tákor, e decór maincór biruddé hotá hoós, galalagali gorós, corom no gore? Turattu ze decót hoós, ze bát son di bát hoós, e sonor tola hana gorí dóz dóz zat tura bazi. Corom no gore turattu? Ekka dor bone turattu ekzon Bangladeci maincóre zebabe galagali gorós. Ekbar zodi seriously loi, Cottogram maincé zaiyóne kempót tuwa tuwa baijje baijje mari no félaibo bazi. Inkiyalla goródde. Be careful. Bye bye. Guys, onora video sai na, onora video sai de to hámaka buzí giyói, e fuaye ki hoiyé de video mazé. Guys, e fuaye ze hotágin hoiyé, e hotágin onora de keén lage agor comment box or mazé hoi faiban. Guys, e fuaye ze hotágin hoiyé, e hotágin añáttu nizottú gom lage. Kiyólla de saile, añára ehón Bangladecót. Añára ehón Bangladecót. Añára ehón ar zonor decót. Añára ehón dec sára, otón sára. To guys, toódde zodi añára zodi Bangladeci maincóre otóba Bangladecór ehón prodhanmontri ziba Doktor Yunus asé, ibáre zodi añára zodi gail dite tákile, ar añára zodi Bangladecór flag ziyán fotaka asé, yián loi zodi añára zodi bura hotá hoite tákile, añárar uore ki musibot gán aibo onora nizora hon. Guys, ziín maincé ehón Bangladec loiyóne otóba Bangladecór procacon government ore gail dite tákile, ítarare insán no guni. Ítara Ruáingga no, ítara Ruáingga list ottú hári diya foribó. Kiyólla hoitó saile, añára ze talot hái, e talore somman gora foribó, e talore hana goille no óibo. To guys, ar video gán eddur, onora zodi saine bála lage tákile like, comment, share gorí ar face tákiba, naile video ar tákiba, onora bekkún age falmen. Guys, eddur video sain de hole dilottú cukuriya, assalamu alaikum.